Enika kha bhal ase de, ketiaba tu nai. Cucumber ase, cucumber, moko koi. Pom kotha para tu, English para tu cucumber. Nagamese para tu najane kina ase na. Khabo de. Ayo. Eman bhal ase. Bishi mitha ase. Ayo. Pani, pani. Tuk tuk kot de ase koina haraise etu khale na. Pani khila sabo. Olop biya log paise etu karne phelai dia. Pani toh kot jabo? Pure organic ase etu. Jua para khan ya khai dia. Kali bosong bi, amni khan bi. Eneka na. Eman dukh pai kena toh, ena la try kuri sabi toh. Tuk tuk kote paise na, kokai, didi, bhoini koina harai jabo de. Etu toh hosa kotha koi ase, misa kotha koa nohoi. Pura quit kurise, half khaise, full nohoi, half khaise. Farm te etia toh kam sob khotom hoi kena almost move kuribole baki ase. Almost everything pack. Ate loa la bamboo tu etu ase, etu khan ase. Bamboo ate loa. Aro etu tu portion ke loi kena rakha la ase. Etia toh almost khotom hobole ase de. Moi la ama bi ahi ase niche te. She is my mom. We are about to move now. Moi jun jaise. Tai bi sai ase thik bamboo te. Bamboo te thik sai ase tai. Finally, here I am.